Sir. Nai tongnai joto khapangni takhuk tei bukhukno chini Kok TV ni bwkhaktwi haino hai ang lamsogo Rakesh norokni bagwi. Tini haino hai ang phaisa phaisa kha je West Tripura Gabodi, je Gabodi kamini kaming kolok, o kaming kologo ani mita Rakesh. Tangwi hinkhe ani mung haino bini mung, oboni bagwino ani mita ba ani Mister Rakesh, bini oro ang phaisa phaikha phola kwthar manmani o nogo. Thangnaio ang waisa haino hai phunukphikha chini Kok TV ni bwkhaktwi je phola kwthar manmani, tamo tamo oro ham ba tamo tamo khlai, oborokno chwng phunukha. Aphuru oro je Mandai phaisingni, Simna phaisingni je sak hamya okra chakra rok je kwlai tongjak, borokno chwng phunukha, norokni sak khada hamkha. Erpore je phola kwthar mannai Mita Rakesh bo nijibo himri phunukha, hwnkhe borok bo hamjakha, tai hambo bongni sakno hambo hwnwi bo borok gosiwi nakha. Tai gosinamani bisingo tabuk borok oro kwrwikha, borokni sak hamwino borok thangwi bo paikha. Tai aboni bakio tabuk kubuni jagani hakchal jagarokni oro tabuk admission wngjak je rugirok. Hwnkhe thaichuk norok nugwi manano, ang je oroni je Hallelujah je prayer center o nok bisingo je suri tongmani eba je o bahai kheno lukurok je sak hamya phano suri tongmani, o surimarokno chwng nukha je kubui. Jodino bini sago hamya soitani jodi kaui tongkha hwnkhe, ang Hindu phano soitani manchai tangwi hwnkhe, ang to tabuk jahatu je Khristoni je under o ang habwi tongo, bongni boundary bo habwi tongo, ang Hindu phano ang ma sanai je soitan hwnwi. Hindu hwnkhe soitan bo do, obo hai Hindu ni je Jisu Khristo ni je kokthaio je Bible o tongo, Elembago se tongo, je Hindu ba je kunu nosto khlai tongnai, je o Hindu ni sagono Hindu, mane borok ni sagono borok hamya khlaio. Oboni bisingtwino hinjago, Elembago je swijak, Bible o je swijak, je hamya, hamya kobolo eba sumsok, o sumsogo je borokni sago obo hai kheno kaui hamya kobolo hwnwi hwnmani kok obo wngkha. Oboni bagwino kokthai obo achaio. Hwnkhe chwng tabuk oro phaimani kok wngkha, lukurok tamo tamo wngkha ba lukurok bwswk hamkha. Tai tini ang oro phaimani karon wngkha ani logini, ani logi khoroksa tongo, ani kumui, ani kumuino ang tini sak baithang twi phaio. Bahai khe ang bono puito charikha, bo khoroksa bobo Khristan no, hai phano bo puito chaya wngwi tongmani, ang amtwi jaga rogo puito kwrwi ang thangya hinwi bo kok saui tongmani. Phiya ba ang bono saka, oro mohai mohai hambui bui kwbangma okra chakrarok thangkha, ang nukbukha hinwi samani bisingtwino ani kokno puito chaui tini ani kumui Molin, Khowai Tulasikor amchai Kola Bagani ani kumui Molin bo tini phaikha. Tabuk phaikhe chwng bobaino puila chwng kok kwrwngwi nainai. Bono ang twi phaimani yagulo ani kumuino sak hamna bagwi bini sak bwskango bwkhago hiyokjak, bohok bwsajak, obo hai bini sak wng tongma jorao ang bono twi phaikha. Twi phaimani bisingtwi puila bini sak naijakmani bo bahai wngkha. Bono no chwng swkang swkang nai. Hari bwsak ari kumui nwng to jaha tangwi phaikha no nang saka. Hwnkhe chwng phainani kwbangma sal tongmani chwng phaimaliya. Tamo khe ani jora kwrwini bagwi nwng bono jora, o jora ang manthokha bo no maliya do. Yang naisigradi, sagradi. Ang bahai wngkha nini sak tini je oro ani Mita Rakesh ba ani Mister Rakesh bai nwng soklaijakmani je phola kwthar bai. Ang chwngno hambai. Tini chwng Gabordi Para Kolok. Para Kolok. Kaisa Hallelujah Prayer Center o phaijak. Ani no sak baithang ani sak chaya. Kaitorni thani sak yapharna hinwi phaijak. Hai nuk phaikha o jaga, ang bo surijakha. Ani bohok rok belai khe tekto, hai khe ba sagri rok tongo, ang je chini prayer healing khainai center, prayer center o healing khainai chini sagri rok bo bai surijakha. Tabuk ani bohok kisa mane je swkango wngma hai lengliya, tabuk kisa helengma hai ma tongkha. Tei baki borokni condition to borokno sinai hai se, ani sak baithang ang kisa bohok rok helengma hai ma tongkha. Jahato kok salaikha, kubui kok sanai, ani logi tongo hinda nwng kirio, lachio, obo hai buini palo hinda nwng, obo hai khe, mane, ang kisa hamtwtwi wngkha, nogo thangwi rok rolo, biko ang aro sajak din thangkha, hasa hamya bwla rok dai hino. Abo to Kaitorni kaisa morji hai se, ang hamna muchungma bai buya. Kaitor hamri khe se, Kaitor ano naikhlai khe se, Kaitor hamrinai. Bini muchungtwi je bo khainani muchungmani bo abono khainai. Ani muchungma bai abo Kaitorni muchungtwi se wngnai. Tobo apatoto tabuk bortomane nini sak selengkha. Tei kisa ang rwkha, ani mo hiyokma rok le hamkha tabuk, haiphano bohogo tei kisa hilikma hai wng tongkha, abo tei ang koi teisa phai surijaknai, aphuru ang hambanani poito khlai. Aswkno hambai. Nini mung khe? Molin Debbarma. Kami hwnkhe? Khowai Tulasikok amchai. Acha, Kola Bagan kami. Kola Bagan. Hatini. Acha. Emne ani kumui se bo. Ang bono bare bar saka. Kumui hindi aro o mwtwi mwtwi wngo aro thang phaikha. Hindi hinwi. Bo o jora o no puitu chajak ya wngo. Ang tei rogo puitu kwrwi thang je naijak tang naijak kha. Kwbangma borok bai. Nwng kwbangma jaga thang naikha. Kintu obo wngya. Kintu nwng oro sok paiya kho. Kubun jagani naijakma bai oro naijakmani bobo hai nini pherlai, pherlai. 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 Aro agi ang kha khaio, ang poito khlaio kaham no mo je mane je phola, soidomni samung khaio, bini bisingtwi samung khlaio bino. Ang uansugo je borok je Kaitorno poito khlainai, bo oro phaikhe hamban hinwi ang poito khlaio. Aswkno hambai. Phaidi, tei khoroksa khoroknwi bai. Aisa nokno o jagani sak hamya sabo nwng da. Daisa nwng kisa mo khulok da mano chwlwi kok sa do. Tei paralysis bo. Ang he atike tongtho. Khulogwi tei kok se mano mo kok se. Lok, lok rijak nai kok. Ahai mane ahai kisa sasnai khe do. Hari chwng bo bai gana lainai, hari yang khe sak phari. Wngkha aro tong da tong kho tang phari. Aro tong de. Acha, nini sak bo bahai wngmani? Paralyze. Paralysis. Acha, tabuk bwtwi wngkha? Himwi da mankha? Maya kho. Acha. Hingkhe agi khai mwswk phano da nwng lori man? Mwswk phano lori maya. Hingkhe tabuk lori mankha na? Agini sai mankha. Nini kami hingkai? Laibasa Naliapha, Uriyang, Molsom, norok o Naliapha na? Acha, acha, Nalia hata, Naliapha hata. Acha, acha, Ambasa o je, 10 mile. Raibasa digi da? Raibasa, Ambasa. Raibasa, Ambasa. Acha, acha. Tamoni sakoli khana? Acha, acha. Nini mung kai? Acha, acha. Hingke chwng oro khwnai mankha khoroksa takhukni, mane bini sak condition motamoti cholijak. Hingke sari chwng yango tabuk thik thang nainai ani je Mita Rakesh ba Mister Rakesh bo je suriwi tongo, Mister Rakesh bai phaidi chwng phola kwthar manai bai chwng kok sanai naitokni choya khe chini Kok TV. Chwng tabuk oro thik ang Hallelujah Prayer Center para kolok o kamio ang sopaikha. Thangnaio bo ang phaiwi haino hai ani Mister Rakesh bai ang malai phimani. Phai Mister no hai ang tini bai ditiyo bar nwng bai malai phikha. Kaisa ani mung same nini mung. Yes, yes. Hingkai chwng oro to mane diborni siming ba phungni siming chwng nuk phaikha. Nuk phaimani oro je bini sago je sago hamya koboljak tongnai rok hwnkhe bono suri phano bo kwlai thango. Bini sakni je hamya chaya tongnai rok obo bono koboi tongna bagwi. Je kaham rok bini sakni je dera koro tongmani hamwi thango ba kwmawi thango. To obo haino chwng chini video clip o mangpili tongo, chwng norokno phunuknai o mangpili rokno. Hwnkhe phaidi chwng puila ani Mister Rakesh bai chwng puila kok sainai, to phaidi bwsadi, na no bwsadi. Acha, yang camera gana phaisidi. Acha, sagra je tini nini o jaga o khorok bwswk wngkha je omo hai sak hamya rok phaiwi naijak kha. Tini to ang to counting se ne ko borok no kuthum ka. Dede no bahai tini se komon nani ma kha to ang to 200 theke 250 jon borok ta. Hingke bobo hai ruga rok phai oro ba? Bisi phaimani khe bisi soitan touch khaijak, phola hamya hapjak, paralysis, sugar, cancer, kwbangma mane kotor kotor rugi abo hai khe. Acha. Tei kaisa ang je mokol baithang nukmani, obo ang nini bwkhak twi sinai je nwng je somoyo borokni sak tangwi suriwi tongo. O suri tongo, hwnkhe abo Hindu ni bisingo baksa suklaio hwno ta. Hwnkhe Khristan ni bisingo hwnkhe ba surio hwno ta. Je hamya no rohorna bagwi. Hwnkhe o je nwng suri tong phuru, je o baksa kwtrak sak kwlaijak thangnai, tangwi kwlai abo? Abo wngkha bini sakao je hamya tongmani, a hamya nongkhorwi thangma se. Obo hai to o soitan nongkhorma se. Obo hai. Obo hai tini khorok bwswk tongma? Onek wngkha. Onek wngkha. Ang boni sing boni bai. Ang je nukphaimani hwnkhe khoroktham jotto ang nukphaikha. Ang to phungo oro phaikha, khoroksa ni kumui no admission khlai rikha nini oro o. Acha, belai kaham. Erpore bo naijakkha, bini sak hamkani bano tabuk saka. Bo tani kumui ang no bono twi phaimani ba. Yes. Hwnkhe bini sak hamkani bo bano saka. Hwnkhe abono ang bo je agi to ang oro phaiphuru swkango to koktwma phunuk phaikha. Puila. Hwnkhe o jora to omo hai kwlaima rok nukya kho, sorimani rok nukya kho. Hwnkhe o jora ani nukmani tamo je poito khlaima kaisa obono ani obono bisingtwi poito khlaio. Yes. Je oro o Mandai ni eba Simna ni boyosko rok onek omor jakra, borok je omo hai kheno sak naijak kha, hwnkhe nini bisingtwi surijak kha, obo hai. Ta, o bisingo paralysis de wng tongmani, bo himwi mankha. Yes. Hwnkhe tei khoroksa je bamboo twi himani, bo bo himwi mankha. Obo hai kwbangma wngwi tongmani ta. Yes. O kwbangma wng tongmani, ophuru saikat ani mokol bai nukmani ba poito chakha. Oboni twino ang kwbangma lukurokno nini kokthaino ang pirkha. Pirmani bisingtwi je ani sinijak bondhu bayap, takhuk bukhuk kwbangma borokno sakha. Haini bisingtwi tini ani kumui phai nini oro. Yes. Tangwi hinkhai je borok poito khlai tongo, je borokno poito chanai, abo main bwkha se na. Yes. Bwkha kwrwi hinkhe kebo borokni mwnwi borok hinwi hinjak. Main to bwkha. Yes. O bwkhani bisingtwi tini obo hai khe kwbangma hajar hajar lukurok phaiwi naijagwi tongphaio, haino na. Aisa, tabuk main ang nono kok sana muchungma hwnkhe omono je nini oro o tamo tamo issue khlai man, je phataro tongnairok ba chamung nwngmung tamo tamo khlai man? Chini oro to tamo nwngmung to oro kuno chana nwngnani to oro kwrwi. Mane pai chanani, pai chanani ba nwngnani ta je kuno. Oro kuno nisa jatiyo rok khlai manglak, pasa pasa kuai biri khoni chai nwngwi phaio. Onek no chuwak rok nwngwi onek no borok hapaio. Hwnkhe chwng abai rok no khe tangwi suriya, ang tangwi suriya. Kephek jinis hai kubui phaijaknai rok khe tangwi suriya. Ang khe borokni sago mwnam. Borokni bahai se ekdom chuwak bahai khe khe wngwi tongo. Aboni bagwi ang borokno mana khaio, borok ta phaidi. Boni bagwi extra ang khaio, twi kwthar suri rwi horwi ta. Hwnkhe oro je nini o je bisingo ba kaisa kisa nukha ta, khoroksa borok khoni chana nai tongkha, hwnkhe bono hinwi rikha. Mane, obo hai kaisa borokni ani bisingo just try khlai sai khwnanai, jate lukurok bo saimano jat, obo kunu khogwi samaya, kibi samani ya. Yes. Khoroksa borok sada sa nai tongkha, hwnkhe norokni bisingo je ticket counter o tongnai rok. Bo khoroksa saka, je, "Hoi," abo hai khe saka, "Hoi" ni word kaisa tongo na. Mane nini oro to nwng to kaham no. Yes. Nini khoroksani bisingtwi no nwng hamya hinjaknai. Yes. Tabuk romni Santi Lokhi Devi khoroksa. Bo rang riwi je mwsawi tongo. O Telemurani. Hwnkhe ang bini oro video khaio. Bo khoroksa rang riwi bo mwsawi tongo, tabuk Hindi gan, Kokborok gan mwsawi tongo. Acha. Jodi bo mwtai manai se mwsai tongkha hwnkhe, bono sabo hamjaknai ba. Okay. Kaisani bagwino tei baki borok hamya hinjago ta. Tei oboni bagwi tabuk khoroksa borok bo lajijak hwnwi sai kha. Tei tok phano saka hwnkhe omo hai khe saya hwnkhe chakhai. Chakhamung. Mane bo hai khe hoi khai do abo wak khapiya hinwi saka. Nwng nangkha hwnkhe ba dara mwnai o ta sadi, hai ta sadi hinwi saka chakhamung. Kwchang kwchang khe. Bo khoroksa Christian do, o je sajaknai bo Christian no. Hwnkhe omo hai jodi hoi khai hinwi sai rikha hwnkhe, obo to kaisa Kaitorni bwsani wakni kok ya abo hinwi bo samani kok. Aboni bagwino ang nini thani jato nwng oroni khoroksa nwng nokphang tei Phola Kwthar nwng wngwi tongo. Aboni bagwino ang sai khwnama kok. Obo hai rokno nini next time rok obo hai rok tang thung, je samung tangnai rok ang bar bar no sao. Obo hai rok tang thung, just negative lama o himya oi, positive bo tongmani bagwi. Hai da, chwng hamya kubui bai chwng chana nangnai. Hai diba? Hwnkhe tabuk nini oro tamo tamo khlai khai ba ham? ba bohai khe phaina nangnai, poito bobo tok. Chini oro phaina to chwng tamo chwng tabuk poitoni bisingtwi no hambai do. Borok mani sokhe bo hambai manya, ang hambai mano hwnwi bo ta uansuk thung, Kaitor sa hamrwnai. Hai diba? Bisas poito. Asol main hwnkhe chwng bisas poito tongna nangnai. Poito bo hai khe nangnai. Main bo bwkha. Bwkha. Chini bwkhano kwrak kubui. Yes. Jotono nangnai hai khe. Acha. Hwnkhe do khabang tao tei buksong tamo tei ani kumui no sak hamya tongma ba to phano tini ani mister bai malai kok lam tei salangna bagwi ang bono jora rikha. Hwnkhe ang bono jora nasingkha, yang tamo borok kwbangma bono yakarwi jodi o borok kwbangma yakarwi bo jodi ang kok sai tongkhe bini samung kwbangma pai wngkhanai. Bo hor kai thanai. Hwnkhe kwbang borok naijak phainai hakchal sampani tongo. Tangwi hwnkhe baksa ba o Gondasora, Roisabari obo hai jaga rok tongo. Assam rokni bo tongo. Oboni bagwino ang bini o samungno disturb khaiya kwrwi, mane bini samung paimani pore o kisa kok salangani hwnwi ang bono nasingwi ang kaisa jotoi tongwi bo bai kok ma salaikha. Hwnkhe obo haino lukurokni jodi poito, lukurokni khao jodi kubui uansukma tongkha hwnkhe main bwkha se. Bwkhao jodi kubui hwnkha khe jotono wngo. Kubui kwrwi hwnkhe hamyano wngo. Aboni bagwino kubui tongdi, kubuini bisingtwi phaidi. Khao kebo o Rakesh je samani obo hamya, obo tatal, abo hai ta uansukdi. Norok Santi no khide bino bo hamya hinwi mano hindi. Norok yang Mister Rakesh je Phola Kwthar ma tongnai hamya hinwi mano hindi abo. Nwng hamya hinbo bo hamya wngya. Tangwi nwng jodi hamya hinwi bo bwkha, nwng bwkhao uansuk jodi saka hwnkhe nini bwkhao no abo tongrwnai bini bwkhao phaiglak. Tamo khe borokni bwkhao kubui ni bo samung tang tongo, je bo borok hamriwi mano, abo lukuno porichoi tongo, je ani sak hamkha, ani sak hamkha hinwi ang sao, ani sak hamyano ang hamo hinwi saglak. Tangwi bono ang kiri bo hamo hinwi saglak, nono ang lachi bo hamo hinwi saglak. Tangwi ani sak hamyala hamya hinwi sanai, kintu bo bono kiriwi bono nugwi le ang oro soklai phaijak hinle ani sak hamyala ang hambo hinwi thangya. Oro ni doglam oro khe chang hamya thangkha hwnkhe ang bahai khe hamo sai mano. Aboni bagwino kubuino sai tongdi oro o, hamo ba hamya ba, nwng hamya hwnkhe bo 100 bar phano nono bo suklainai ba surinai. Suklainai hwnkhe abo Hindu bo, mane Hindu ni mwtai ni kogo ba surinai. Surinai hwnkhe abo Jisu Phola Kwthar ni kogo. Hai diba na? Aboni bagwino bwkhani kubui poito obo bai tongdi, poitoni bisingtwino hamkrai borokni kwbang wngwi thangnai. Aboni bagwino chwng koi chini Kok TV, jeswk hakchalni phano norok jodi phainani hamnani muchungwi tongkha hwnkhe phaidi, naiphaidi, norok bare bar lukurok ano call khaikha, nwng o Phola Kwthar mane Rakesh da wngkha hinwi, aro jang jahatur number jak tongo. Hwnkhe ang sakha, ang boya, ang bini number le ang ri manya, tangwi khoroksani permission maiwi ang ri manya. Tangwi hwnkhe ang jodi number riwi riwano, nwng da Phola Kwthar mannai kaisa word hamya bai jodi khai rikha hwnkhe, abo sabo no number ri hwnkhe, o chini Kok TV ni owner riwo hwnkhe. Ang hwnkhe sanai nwng bai no ano call khaimani number jato tong tongo ba. Bahai khe nwng number rikha hinwi ano hwnkha hwnkhe, ani joto no mai soman thangnai la. Oboni bisingtwi keboni number no kebo permission sara share ta khlaidi. Yes. Bini number ani o WhatsApp o ang riya ba ani YouTube o number riya. Tangwi nangkhai ani number ang riwi tongo. Kwbangma lukurokni jwngjal suk duk kok sana bagwi no chwng riwi tongo. Bini borokni number riya karon mwtai rokni ni sai khe bo chwng sara din no mwtai ni number ri tong mano ba, Jisu ni number ri tong mano ba. Je Phola Kwthar mane bini number bo ri tong manya, o tei kaisa number bo ri tong manya. Aboni bagwi no chini number bai no contact wngdi. Chini number no joto mansak norokno chwng bai contact wngkhe chwng sanai, thangdi, Gabordi thik para kolok o kamio thangwi suklaijak di hinwi norokno location chwng rinai. Chwngno call khai kunu jwngjal kwrwi, jwngjal chini bo phaio, tangwi khopung sapung chwngno call khaikha o jorao. Norok kwtal khaimani jorao. Ekdom jamila wngkha. Obo khe ang sai ma kwlang kha nono. Ekdom jamila wngkha. Nwng da Phola Kwthar manai o wngkha apha Rakesh wngkha rokni songro. Nwng da bo wngkha sagadi wngkha bo kamio. Ang bo se bo yang bai khe sanai. Ang ki Khristan ya. Ang Khristan ni kokthai kisa misa saiman phano ang to joto pura saimanya na, Bible pori. Khajani takhuk bukhuk song call khai ano kwbangma maya wngwi tongnai khe. Ani call khaima phang phone se nosto wngwi thangsi. Ano phone nosto wngwi thangkha, ang aboni bagwi call khai phano manya, buini oro se sim bai ma tongsi. Tabuk sagadi, tei kaisa kokno abo paithago sasinai, lukurok sao, bono call khai bo call romya, call manya hinwi kwbangma chwngno kok sahormani bisingtwi obo kaisa nono swngsinai. Bui call khaikhe tamo call romya, tamo jamila tong? Ani okoi din onek busy. Nokha tangkha, tei ang kwbangma samung pailaiya. Ani ekdom pailaiya, ang phone tangnani somoi se kwrwi, ani phone bo nosto wngwi thangkha. Koi din no painai hinwi tongo. Acha. Abo hai khe, aboni bagwi kharok ta tei di, hapangni takhuk tei bukhuk song norok tongmano jaga siya wngwi tongkhe, Gabordi. Location Gabordi bazar ni location nadi, apore Gabordi bazar phaikhe aro ni lukurokno swngwi mano, Hallelujah Prayer Center bo jaga o, bo chwng sai oro hwnwi. Eba para kolok bo jaga. Para kolok bo jaga. Hwnkhe sai mano. Yes, bena phejak lama bo, direct nugwi mano. Hwnkhe aro ha bo wakhajak, tabuk JCB bai, tei a jaga o gari phaikhe ni si gari kwbang. Yes, nugo. Gari kwbang. Gari je jaga kwbang tongo, para kologo, je lama kinaro gari kwbang debra yagar tongjak tongo, obono Mister Rakesh ni kami. O, tei kaisa kok, jara gari bai phainai rok, gari lama o tonya tongkhe belai kheno chanai. Tamokhe yango nangkani rubber bisingo sikokhe belai kheno chanai. Tamokhe gari kotor kotor laio. Gari kotor laimani jorao gari thutai rok tong kwlang thangkha hwnkhe, kintu nini ni loss wngnai. Aboni bagwi chwng onek no mana khaio. Tobo borok mana mani ya, aro no tong laio. Aboni bagwi a gari no yang rubber bagan bisingo da thangkhe belai no chanai. Yang tei lama tongo, yang field tongo. O field o bo jaga kotorma oro bo dawi mano. Kono problem kwrwi. Hwnkhe tongmung no o lama rogo gari tongni, gari rok thutai nosto rok wngwi thangkha khe norok no loss. Hai diba, abono koi jo. Acha do. Obo oro tabuk sak naijani kebo tong? Sak nangnai borok oro je admission tong nang se. Acha. Borok ni kunu tong oro sak hamya nini to tong kunu? Yang nini se nini? Nini, nini. Nono sabai. Oro hamya tong se. Nono hamya tongma da? Bwtwi hamya tongmani dok, haide bo bai, acha, bo bai kok pai rwgwna haide yango Mister Rakesh bai. Acha, paithago chwng omono sasinai, lukurok nini oro phaiwi je kunu somoyo naijak mano. Na bo bo dino, Robibar o simi bad do, acha. Sombar ni simi sonibar jora. Time hwnkha khe phungni 8:30 o no panda chwngbo. 8:30 rokni bisingo no sopai khe belai khe chwnai. Hakchal no wngwi tongkha, 8:30 o chwng bai khe time swlamnai hwnkhe nwng 10ta o sopai phano kunu loss kwrwi. Abo hai khe. Romni tabuk oro bo sokpaikha, mane tamo nokni samung humung painai hinkhe sokpaikha. Sokpaikha nini koita o, 10ta ba 10:30 sokpaikha nini oro. Hinkhe borok kwbangma bo naijak manliya wng tongkha. Hinkhe tini naijakliya khwna phaidi rok abo tong. Ehe, ate kare chwng jotono magana phirogwi rohorglak. Sarkar bo hor, sarkar. Sarkar hor. Nangkhe chwng 24 ghonta bo chwng paiya sak. Oke, je borok tongmani. Masa bono suriya rohorglak. Obono mane lukurok srai srai. Yes. Khai rikha khe lukurok khai maya. Yes. Kwbangma bole hajar hajar borok hatai kwlwi tongo. Borok bono magana phirogwi rohorya. Basa basa borok bangkha. Tini khana phaijao nani basa thangpaio. Ang borokno bo koio, ang borokni bagwi surio. Norok bai tangdi, kisa kosto kosto jagwi thangdi. Hambai, thik ase, chwng norok phaikha. Hambai. Belai kaham. Next time rogo phaikha. Acha, nini sakle bahai wng sakani? Ani sak to tabuk to kaham no wngkha, hamkha tabuk to. Nini kami hwnkhe? Ani kami hwnkhe, ani hwnkhe yang Damsa Kwtal sogwi. Ani bwsani khe Koikhor sogwi. Koikhor. Acha, tamo mane na? Ani khe tokla sao, kwchao, chai manya nang ya, abo hai kha. Tabuk khe to oro bo kamini bisingtwi surijak bisingtwi tabuk hamkha. Tabuk hamkha. Chai manya wngkha na? Sao. Kwchai tong busuk, kwchai tong. Busuk yok tong hai bo kwchao. Sabai ni ko busuk ko division kosto. Busuk balok kheno oro admission mane. Ang o jaga phaimani 1 mas rok wngkha. Oro samung khaikha. 1 mas ni. Ang o jaga khe kaisa samung khaikha. Oh, acha. Hwnkhe samung mane oro nwng tak tang tongo, tangni khe nini sak hamkha. Ekdom hamsugwi thangkha na? Hamsugwi. Tabuk kunu problem kwrwi. Chawi mano, nungwi mano, totro kunu kwcham hai rok kwrwi kha. Acha, nini mung khe? Ani bumung khe Ruma Debbarma. Kami khe? Borok sini Kamsa Kwpra. Kamsa Kwpra, ani bwsani khe Korbuk. Korbuk. Acha, hwnkhe nwng Korbuk hori rok phai nwng Kamsa? Ang Korbuk ni phaithano phai. Nini bwsai khe tongo oro? Ani bwsai oro kwrwi Delhi. Delhi si. Oh, acha, acha. Hwnkhe tabuk nini sak tongo na? Tei borok khai nini oro nungbo da? Borok bo tongo, borok bo. Oro bo tongo na? Acha, norok khe ha hamkha? Norok khe ha hamkha? Ani kisa sak di. Oh, agi se hamkha na? Nini bwsai bo? Oh. Oh, phaiya. Oh, logi no. Oh. Wngkha nini cherai? Oh, logi twi phaiya na? Nwng tabuk khe sak hamkha nini? Choli kha ta? Tamo manwi ba nini sak de? Ani abo kangkai, borok kangkai, kiphilo bak khainai, khainai, khainai no kusung tong, kaham no wngkha, kaham no kaham kasu khainai. Khainai khe, khainai hwnkha, kaisa yono yogo, yono yogo, yono bo, abo khainai ya. Ka asuk Aswk maya, chuba maya. Oro belai bejal ta, nang chila swkang ya, tei ri kana rok belai bejal, tei romya samung maya, mwkhang swi maya, amtwi rok mang mang khai, thangkha ang yang sumbai khe khaijak ya khai, kidney se kwrwi bwsa, borok ta, tei kwrwi bwsa, ba, wana ba, kidney se kwrwi ba, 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 nai, tei sino mas tei thangwi tei jaga, mano tei susi bwla khe thangdi, bo, thangdi, naijak di, jai rang yang yang para khai, thangdi, para ta. Hakai ang khe direct no, bo tongla sina na, tei para ko, khaijak ani si sukang khaijak, yang bo tonglaijak ta. Tonglai, age je lok tongmani gele. Acha, hingke tabuk nini kami khe? Ani kami khe Karingpara. Oh, nini borok, Kathal Karingpara, Karingpara. Acha, nini mung khe? Ani mung khe. Hingke hambai khabang rok tei bukhung chwng oro phai nukphaikha, mane bongni sak je naisak nai tongmani hamkha, jotono hambo. Poito tongna nangnai, poitoni bisingtwino hamnai, poito kwrwi khai nini jodi hambai kwrwi khe hamglak. Nwng jeswk phano Hinduni somajo bo atwino tongdi, Hinduni somajo tabis burum burum kano, tabis kano bai kunu hamglak. Tamogwi hinkhai yakung baima bai luha jori bithi bok phano, bonaji bithi bok phano hamglak, jora naglak. Nini o bosra bukur phano nangnai, tamogwi nini sak gwdalmani no nangnai. Obo haino thik phola kwtharni o babai no nini sak hamnani tong hangkhai, nini phola kwtharo phaikheno hamnai, je Jisuni phan bai bo suriwi tongo, Jisu je bono sao, obo hai khe bo suri tongo, surimung bai no hamnai. Tamo khe jani jani hamtai hamnani nangnai. Hamtai jodi nini kwpalo kwrwi hwnkhe nwng hamglak, doctor thang phano hamglak. Thwi thwi borok rok nok doglamni chokator kwlai mangwi no langma choi kwlai thwio. Hwnkhe nini thwitaio sopaikha hwnkhe Jisu pholaya ba, nini Hindu pholaya ba, jeswk phano mwtai burung burung poja poja mano hinwi tongdi, hamya. Tangwi nini kwpalo Jisuni surimung bai hamnang tongo, nini kwpalo o borok kwina mwtai manwi bai surijakha hwnkhe, suklaikha hwnkhe hamnani tongo. Obo haino jani jani kwpalo jotono kaisa tongo. Aboni bagwino poito tongna nangnai, nwng je kunu jaga phaibo poito bai phaina nangnai, poito kwrwi khai nini hamya phano nung tongo. Obono paithak sanai, obono bagwino phaidi, naiphaidi, norokni sak hamya tongkha hwnkhe phaidi. Ang le poito khlaio, tamo Christian, tamo Hindu, tamo Buddhist, tamo Allah, tamo Sikh, ang jotono poito khlaio, poito men sakni bwkhao se. Mwswk nung sito, nai tongwi choya kwrwi chini Kok TV, Kokborok News, Entertain News Channel.